Ini ndak kuperhatikan. Krista pakai apa? Udah pakai bubble. Kalau coklat dua. Semuanya. Putih ndak pakai bubble. Coklat pakai bubble. Jadi curiga ko ini. Yo, takut kami anu ko. Kepo.